بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг ЦӀой Нурдин. Нурдин, марша воагӀалва, Дала беркате долда хьо цхьавар. Нурдин, цхьацца хаттараш дар вайга белгалде аьнна хьадайта. Хьалхара хаттар дар са, из лаьттагӀара хьадоаккхаш дола хӀама, масала, газель, свет, хий, мовах хӀама, вахаргахьа лелаяр, цунцара пайда эцар мишта да динагахьа хьоахадий? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. Цхьаккха шеко яц, эггара доккха долча узама ниӀмата, ниӀмат да тахан газ а, из свет а, хий а. ХӀана аьлча, из доацаш вахар хургдоацаш дола хьаэттад тахан узаман. Из чӀоагӀа Дала денна ниӀмат да из, хам бе безаш да из. Дала Къуръан чу йоах: «فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون». Со хьоахавелаш, йоах АллахӀа, аз хьоахадергда шо, «واشكروا لي», сона хам беш хилалаш, сона шукр деш хилалаш, «ولا تكفرون», сона хам ца беш ма хилалаш. Неблагодарный ма хилалаш, тӀерса Ӏаьдала аьлча. Цу хина хаьттачарна эггара хоза цу хи къаьнар малагӀа да, «أرخص موجود وأغلى مفقود», аьнна цунна, из хьога долчарна цул дарегӀа хӀама дац, из хьо доацаш висачул тӀехьагӀа цул деза хӀама дац. Иштта из чӀоагӀа хам бе безаш хӀама да из хий. ТӀаккха из хьайна Дала денна дола ниӀмата саг из хам беш хинначул тӀехьагӀа, из цунна шукр деш хинначул тӀехьагӀа, АллахӀас кхы а соввоах саг. Дала йоах Къуръан чу: «وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». АллахӀас йоах, дӀахайта-хайташ, АллахӀа шун Даьлас дӀакхайкадаьд, шун Даьлас хьахайтад яхаш. Йоах АллахӀас: «Фу, لئن شكرتم», шо шукр деш хуле, шо хам беш хуле, «لأزيدنكم», аз совдаккхане, совдоахаргда шо, йоах, аз дукха кхы а ниӀматаш лургда шоана, шо хам беш хуле. «ولئن كفرتم», шо хам беш ца хуле, аз шоана денна ниӀматашта, «إن عذابي لشديد», са Ӏазап чӀоагӀа хӀама да шоана, йоах АллахӀас. Эггара хьалхара малагӀа да, из ниӀмат дӀадаккхар да, цу тӀара дӀадолалуш да из. ДӀахо мел долаш дола Ӏазапаш доагӀа да, Дала денна дола ниӀмата саго хам беш ца хуле. Кхыдола аятага йоах АллахӀа سبحانه وتعالى: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «كلوا من طيبات ما رزقناكم», оаха шоаш денна дола рузкъа тӀара цӀендар дӀаалаш, йоах. «واشكروا لله», АллахӀа хам беш хилалаш. «إن كنتم إياه تعبدون», цу АллахӀа шоай Ӏибадат деш дале, шоай бусалба нах дале, шоай иман дилла дале, цу АллахӀа Ӏибадат дой, хам беш хилалаш, АллахӀа шукр деш хилалаш. ХӀана аьлча АллахӀа шукр ца дераш, уж кераста нах ба, уж зуламхой ба. Дала Къуръан чу йоах кхыдолча аятагахь: «ولقد مكناكم في الأرض», оаха цу лаьтта чу дӀа-хьа Ӏоховшадаьд шо, тамкин деннад шоана цу лаьтта чу. Власть еннай шоана цу лаьтта чу, халифаш даьд шо цу лаьтта чу. «وجعلناكم فيها معايش». Цу лаьтта чу, цу лаьтта чу вахар даьд оаха шоана, вахар тоадаьд оаха, цу лаьтта чу даха долаш шун вахар из мегаш долаш даьд оаха из лаьтта хьа, оаш дӀаийна хӀама хьайоаккхаш, оаш къахьегар долаш, шо даха долаш. «قليلا ما تشكرون». КӀезига ба, йоах АллахӀа, сона хам бераш, хоастам бераш, цу ниӀматашта, Дала денна дола хӀамашта. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», йоах АллахӀа. Дала шоана денна дола ниӀматаш шо дагарде отте, из дагарде дӀадац шо. Дала шоана денна ниӀмат шо дагарде иттача, дагарде дӀадац шо. «إن الله», АллахӀ, «لغفور رحيم», гешт деш ва шоана, къахетам беш ва шоана. Из бахьанца массаволча сага тӀа да хам бар. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из ший хьадисагахь белгалдаьхад, къаьнара хьадисагахь долаш да, Сахьихь Муслима чу долаш да хьадис да-кх. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الله ليرضى», АллахӀ раьза хул, «عن العبد», лаьна раьза хул АллахӀ, «أن يأكل الأكلة فيحمده عليها». Цо ше хӀама диачул тӀехьагӀа, цу даа хӀама даарал тӀехьагӀа, цо «الحمد لله» аьнна, шукр даьчул тӀехьагӀа. «أو يشرب الشربة», цо хий менначул тӀехьагӀа, е хий къург баьчул тӀехьагӀа, «فيحمده عليها», цунна тӀехьа цо шукр даьчул тӀехьагӀа, цо «الحمد لله» аьнна, цо хоастам баьчул тӀехьагӀа. Иштта цу ниӀмата шукр дарах да-кх, «وأما بنعمة ربك فحدث», йоах Дала, хьайна денна дола ниӀматаш хьоахаделахь, дувцалахь аьнна. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз оалаш хиннад-кх: «تذاكروا النعم», шоашта Дала денна дола ниӀматаш хьоахаделаш. ХӀана аьлча, «فإن ذكرها», из ниӀматаш оаш хьоахадар, «شكر», оаш АллахӀа шукр дар да шоана. Из бахьанца из ниӀмат хьайна денна дола дувцар, «الحمد لله», Далла хоастам ба-кх, чуваха цӀа долаш, газ йолаш, свет йолаш, хьалмала хий долаш, из Ӏа хьехадар шукр дарах да хьона, йоах. Ай, сога-м да дар, цхьаккха хӀама, ер вахар дар, ер цхьаккха дар яхаш, из Дала денна дола ниӀматаш хьеха ца дар, из цу ниӀмата шукр ца дарах белгало я из. Из бахьанца шоаш денна дола ниӀматаш Дала хьехаделаш, йоах. Из бахьанца аьннад из Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза, хьалха дӀабаха салафаша оалаш хиннад из, шоашта Дала денна ниӀматаш хьехаделаш дувцалаш, уж оаш доккхал ца деш, хам беш дувцалаш, из оаш дувцар, из цунна шукр дар да шоана, аьнна. ТӀаккха лораде мишта деза дац из, цунна хам бе мишта беза бац, хьурмат де мишта деза дац, эггара дезагӀа долаш дола хӀама тахан ламаз да-кх, из ламаз деча ламаз эцадеш да-кх, дезагӀа дола Ӏибадат да-кх из. Из ламаз эцачарна Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу хина хьурмат де аьлча. ТӀаккха МуӀазага, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «يا معاذ، والله إني لأحبك، والله إني لأحبك». Шозза аьннад: «Сона хьо дукха вез хьона, сона хьо дукха вез хьона». ТӀаккха аьлар йоах Пайхамара цунга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Аз васкет ду хьога, я МуӀаз, لا تدعن في دبر كل صلاة تقول». ХӀара ламаза тӀехьа ца оалаш ма диталахь ер дешаш. МалагӀа дешаш? «اللهم أعني», я АллахӀ, гӀо делахь сона, «على ذكرك», хьай хьехавара тӀехьа, «وشكرك», хьайна хам бара, хоастам бара тӀехьа гӀо делахь сона, «وحسن عبادتك», хьайна хоза Ӏибадат дара тӀехьа гӀо делахь сона. Из бахьанца бусалба сага тӀа да, иман дилла сага тӀа да Дала шийна денна дола ниӀматаш хьехадар. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа хаттанне хоаттаргда из: хам барий Ӏа, шукр дарий Ӏа, лорадарий Ӏа, аьнна. Из бахьанца из доккха ниӀмат да, из лораде дезаш да, цхьаькха яхар цох хам бе безаш да, из долаш доккха хӀама да вайна. Аз, Нурдин, тӀехьара хьай чакхвоалаш хьоахадаьр Ӏа, юха кердадоаккхача наькъа тӀа яха аз, хий дукха бӀаргагу-кх вайна хӀанз из хий, къаьстта хий чӀоагӀа лораде деза аьнна, дукха аяташ, дукха хьадисаш белгалдаьр Ӏа, свет яле, масала, газ яле, зехьа йоаеш, сов тӀехьа яьнна йоаеш, из хий доадеш, из мел харца да из белгалде вай? Из свет йоайар хьашт долчул сов, из газ йоайар хьашт долчул сов, из хий доадар цхьан тарра исраф да из. Из хьадеш болаш бола нах АллахӀа безац цунна, йоах. Дала Къуръан чу хьаьнна аьлча: «الإسراف في كل شيء مذموم ومنهي عنه». Массадолча хӀамашка мугмуг даьд из исраф яхар, нахьи даьд из, хьаьнна аьлча Дала Къуръан чу йоах: «وكلوا واشربوا», даа а даа, йоах АллахӀа, мала а мала. Хьаьнал хӀама да хьона, даа а даа, мала а мала. «ولا تسرفوا», исраф ма делаш, АллахӀа, зехьа ма доаделаш, соврен ма доаделаш. ХӀана? «إن الله لا يحب المسرفين». АллахӀа зехьа хӀама доадеш бола нах безаш вац. Дала лорадолда АллахӀа везаш хилча саг. Массавар саг АллахӀа ше везаш волаш къахьегаш ва-кх. Дала кхыдолча аятага йоах АллахӀа, хьал укхаза сагӀаш дувцача метте, закат дувцача метте йоах из: «وآت ذا القربى حقه», гаргалча наьха хьакъ дӀалелахь, напагӀа луш хилалахь, сагӀа луш хилалахь, «والمسكين», мешта сага луш хилалахь, «وابن السبيل», наькъа араваьнна сага луш хилалахь, закат луш хилалахь, «ولا تبذر تبذيرا», бакъда исраф ма делахь. Совлен хӀама ма леладелахь. ХӀана аьлча: «إن المبذرين», зехьа из рузкъа доадеш бола нах, «كانوا إخوان الشياطين», шайтӀай вежарий ба хьона, йоах АллахӀа. Кхы ирча куц мишта хургда: зехьа хӀама доадеш бола нах шайтӀай вежарий ба хьона, йоах АллахӀа. «وكان الشيطان لربه كفورا». Из шайтӀа ший хьакхелла волаш вола ший Даьла неблагодарный дар хьона, йоах АллахӀа, Ӏаьса дар хьона, йоах, шукр деш дац. Из бахьанца из шукр деш воацаш вола саг, хам беш воацаш вола саг, хӀама хьурмат деш воацаш вола саг Далла шайтӀа тара ва из. Из хий мала деза да аьнначул тӀехьагӀа, йоах, цхьаькха йоах АллахӀа йоах Къуръан чу: «وجعلنا من الماء كل شيء حي». Дийна мел долаш дола хӀама цу хих даьд оаха. Аз товр хьоахадар-кх из, йоах хьадиса, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, СаӀд ламаз эцаш волча, дукха хий Ӏоухаш ламаз эцаш ваьллав из. Цига Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ما هذا الإسراف؟» аьннад. «Фу исраф да Ӏа леладер?» аьннад. Цига аьлар цо: «يا رسول الله، أفي الوضوء إسراف؟ Ай, ламаз эцаргахьа исраф да?» аьнна. Цига Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «نعم، ولو كنت على نهر جار». Ӏа дудаш дола хи тӀа хьо ламаз эцаш вале, исраф дар хургда хьона цунна, хьайна совлен доадеш, хьашт долчул сов Ӏа доадечул тӀехьагӀа. Ламаз эцаш Ӏибадатагахьа из Ӏа доадеш исраф хулаш хуле, АллахӀа ца везаш хилча, кхыдола хӀамага да, машин цӀендеш, ков цӀендеш, хьашт доацаш Ӏа из доадеш хилча тӀехьа, мел чӀоагӀа къа хургда из тӀаккха. Из бахьанца бокъо йолаш хӀамаш дац уж. ТӀаккха Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхыдолча хьадисага белгалдаьккхад, наха цунах пайда эца болаш яхаш из: «كان يغتسل بالصاع ويتوضأ بالمد», йоах. СаӀ яхар тахан вай да, мархий сахьат доаккхача хов-кх из 3 кило. Цхьа 3 литр хий я-кх из, 3 литр кхоачаш йоацаш. Цунца цхьана лувчар тӀера доаккхар цо, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Аль-мудд яхар иштта хьалаьца йолаш коа я-кх из, 600-700 грамм. 1 кило хилда, 1 литр хилда из. 1 литр хи хилда хи цхьана ламаз эцар цо, йоах. КӀезига хила йиш я-кх из, мудд яхар 600-700 грамм я-кх из, литр яхар, грамм я-кх из. Из бахьан долаш, КӀезига доадар хий суннат да, из дукха доадар хьашт долча сов, из исраф да, из де мегаш долаш хӀама дац, из АллахӀ раьза хургвола хӀама дац, из дукха. والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, хӀанз из газ, свет, хий вай хьалаьцача тӀехьа, дӀахо кхыйола хӀама, масала, лаьттагӀара хьайоаккхаш, царца пайда ийцача тӀехьа, цох доагӀаш да, масала, Ӏаьдало хьона из хьаоттадаьча тӀехьа, цун эрсий меттала аьлча налог дӀайора цох, цох фу аргдар Ӏа? Масала, цар юкъе барт баь хул-кх цар, эрсий меттала аьлча договор йий, е миссел аз хьона газ хьавугий, масала, е мах хьавугба аьнна. Из кхоачашъяр шаккхе оагӀорва. Эггара хьалха цу договорашта лаьца аргда вай. Дала Къуръан чу шоай баь барт, шоай яь договор кхоачашъе чакхъяккха йоах. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах АллахӀа, أوفوا بالعقود, шоай яь чӀоагӀонаш чакхъяккха, шоай баь барт чакхбаккха. Кхыдолча аятага йоах АллахӀа: إن الله يأمركم, АллахӀа амар ду шуга, أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها, шоайна тӀадилла долаш дола аманаташ, шоай даь барт кхоачашде аьнна. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа: المسلمون على شروطهم. Бусалба нах шоай баь барта тӀа латта беза. То есть ثابتون على الشروط. Могаяь йолаш, нийса йолаш договор, хӀана аьлча Къуръан чу, суннат чу йоацача договорам, из договор лоархӀаш яц. А сона йоал хьалургья аьнна дӀаийца договор, договор мишта лоархӀ цо, бакъда могаяь йолча договора, эцара, йохкара, цу договора тӀа бусалба нах латта безаш ба, чӀоагӀбала безаш ба, из договор чакхъяккха езаш да. Из договор юхера, из чакх ца даккхар, вай массанахьа хов-кх из хьадис, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мунафикъ белгалваьннав-кх: إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف. Цо къамаьл дувцача хана оапаш бувцаш хургва из, цо чӀоагӀо яьчул тӀехьагӀа ший яь ваӀад, ший договор, из юхеш хургва из, аьнна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьаккха шеко яц чакхъяккха договор, яь договор чакхъяккха езаш я. Бакъда из договор шиннахьара чакхъяккха езаш я из. Шаккхе оагӀорахьара. Шаккхе оагӀорахьара чакхъяккха. Ӏаьдала оагӀорахьара из, уж компанеш, из свет хьалуш йола, уж газ хьалуш йола компанеш, наха тӀаоттабаь болаш бола нах. Цар эггара хьалха теркалде дезар фуд, цун мах теркалбе беза. Тахан хьо вахаш вола мехка наха хьатӀайоагӀаш доходага хьежжа мах хила беза цар. Наха хьатӀайоагӀаш доход кӀезига йолаш, цар мах боккха болаш, из наха хало яр да. Иштта хила йиш йолаш дац. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуӀа даьд: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه. Я АллахӀ, аьнна дуӀа даьд Пайхамара, моллагӀа балха са уммата тӀа этта волаш вола саг, доал де аьнна. ХӀама доалахьа долаш дӀаоттаваь саг ва-кх из. فشق عليهم, цо цу наха хало яьчул тӀехьагӀа, цо цу наха готто яьчул тӀехьагӀа, فاشقق عليه, я АллахӀ, хало елахь цунна, хала делахь цунна, аьнна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дунен къематде. ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. Я АллахӀ, са уммата тӀа этта волаш вола саг, моллагӀа балха тӀа этта волаш вола саг ва-кх из. Хин тӀа вала хила из, газа тӀа вала хила из, света тӀа вала хила из. Цо цу наха атта даьчул тӀехьагӀа, дай даьчул тӀехьагӀа хӀама, цу наха цо паргӀата даьчул тӀехьагӀа, я АллахӀ, атта делахь цунна, аьнна Пайхамара дуӀа даьд, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча атта бекхам хургба цунна. Кхыдолча хьадисага Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: كلكم راع, шух хӀара вар Ӏу ва шоана. وكلكم مسؤول عن رعيته, шух хӀара вар Дала бехк-тохкам оттаргва ший доал де тӀаоттадаь волаш дола хӀама. فالأمير الذي على الناس راع عليهم, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Наха тӀаоттаваь волаш вола кулгалхо ва-кх цига ловш вар, из бехк-тохкам оттаргва шоана, йоах АллахӀа. وهو مسؤول عنهم. Цар Ӏу ва из, бехк-тохкам оттаргва из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бакъда наха тӀаоттаваь, хӀаман доал де аьнна, из ший доал де дезача тайпара цо наха доал ца дича, цу наха цо хало йича, цу наха цо готто яьчул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ялсмале хьарам яй цунна, йоах. Сахьихь долаш дола хьадисага Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته. МоллагӀа Дала тӀаоттаваь волаш вола саг, моллагӀа руководитель де вац вайна из. Юртда хилва из, моллагӀа хилва из, кхы лакха хилва из, кхы лоха хилва из, доал де аьнна тӀаоттаваь волаш вола саг, ший доал де дезача тайпара доал ца деш, цо ший доал де тӀадилла хӀама цо тийшаболх хьабаьчул тӀехьагӀа, из лерг ма вац, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала шийна ялсмале хьарам яь мара. Из бахьанца эггара хьалха из договор соблюдать е еза, из договор яь болаш бола нах, из хьога хӀама хьайохкаш бола нах договор е ма езий. Масала, пример йоалаергья аз, свет 220 вольт хила еза из, масала, 220 вольт хургья аьнна хьалой хьона свет. Иштта деций из хила езар, 220 вольт хила езар. Хьона хьачуйоагӀар 100 мара ца хилча, 120 мара ца хилча, из договор кхоачашхилац. Из бахьанца эггара хьалха свет хьатоае еза, газ хьатоае еза, наха хий хьаштдала деза, со дукха кхеташ вац, мишта бе беза болх. Но са хьаькъал хьалоацаш фуд из, наха из ваха Ӏоховча, из участок Ӏоювлача хана, цунна газ хьатӀаяь еза цунна, свет дилла еза цунна, хий хьаштдаь еза цунна, цул тӀехьагӀа цунца договор яь, цунгара ахча хьадехка деза. Цул тӀехьагӀа из ший договор яьчул тӀехьагӀа из ахча дӀадала дезаш вий из? Дера ва. Из договор яьчул тӀехьагӀа ахча дӀадала дезаш ва из, из ахча цо дӀа ца лой, цул тӀехьагӀа цо договор яь, из ший цо, цо свет ийцачул тӀехьагӀа, газ ийцачул тӀехьагӀа, хий ийцачул тӀехьагӀа, аз ма аллара, цар шоай условеш выполнить даьчул тӀехьагӀа, дӀадала дезаш вий из, дӀадала дезаш ва из, дӀа ца лой, наьха хьакъ диача юкъе воагӀаргва из, хьарама хӀама диача юкъе воагӀаргва из. Уж мо дола хаттараш дукха даьд из Сауди, Иордани, Египте йола цу Дарул-Ифтаашка, цу муфтияташка хаттараш даь, цар денна жоп долаш да. Жоп вай хӀанз укх чу Ӏодийша йиш йолаш да. Мегаргдий, кхыча паччахьалкхе со кара вахаш хуле, бусалба наьха паччахьалкхе йоацача кхычахьа со кара вахе, из цу света царна ахча дӀатуллаш Ӏе мегий со аьнна, укхазара хьалуш дола жоп да-кх: لا يجوز, мегаргдац хьона из ахча дӀатуллаш царна Ӏе, хӀана аьлча لما فيه من أكل أموال الناس بالباطل, бокъо йоацаш наьха хӀама даар да из, наьха рузкъа дар да из. ХӀана аьлча аят хьадоаладу цар: إن الله, АллахӀа амар ду шуга, يأمركم, АллахӀа амар ду шуга, أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها, шоай даьшта аманат юхадерзаде аьнна, наьха хьакъ дӀале аьнна. يا أيها الذين آمنوا, йоах Дала кхыдолча аяташка, хӀай иман дилла нах, لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل, шоашта юкъе харцонца наьха хьакъ ма даалаш. Бокъо йоацаш хьакъ ма даалаш. Из бахьан долаш, бокъо яц, из свет хьаийцачул тӀехьагӀа, газ хьаийцачул тӀехьагӀа, из хий хьаийцачул тӀехьагӀа, цунна ахча дӀа ца луш Ӏе бокъо яц, из хьарам да. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама хьоахадаьд аз укхаза, цхьаболча наха хьадис да-кх хьакхоллаш: المسلمون شركاء في ثلاث: في الماء والكلأ والنار وثمنه حرام. Хий, дӀа пастбищ оал цунах, дӀадужаш дола лаьтташ, доахан доаллаш лаьтташ, цӀи, из массанена юкъара аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цунна мах хьаэцар хьарам да аьнна. Ӏододаш дола хий хьалаьцачул тӀехьагӀа вай, речка хьалоац вай, дӀа болаш бола хьаст хьалоац вай, из массанена ба. Цхьан сага бокъо яц ер са ба, укханна ахча хьадала деза ала, юкъара ба из. Бакъда, цу чура цо хий хьа а лаьца шийна, из хий дӀадихьа, из хий хьацӀенадаь, фильтра чакхдаьккха, шуша Ӏочудетта, цо из дохке, тӀаккха дохка бокъо я цунна из, из цо дехкача тӀехьа цунна ахча хьадала дезаш ва. Из бахьанца хьона цо турбаш хьачуяхка, хьа наӀарга кхача хий хьачудайта, хьона хий хьа а луш, ший яь договор из чакхйоаккхаш бале, Ӏа цӀагӀа хьадийллача хьона хий хьа а доагӀаш дале, цунна доагӀаш дола хӀама дӀадала дезаш ва хьо, из дӀа ца далар хьарам да хьона, из дӀа ца луш из даа бокъо йолаш вац хьо. Цу аята юкъе воагӀаргва хьо, бокъо йоацаш рузкъа диача юкъе воагӀаргва хьо, Дала лорадолда вай цунах. Из да-кх вай цох, والله أعلم. Раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, вай программа чакхйоалача тӀехьара цхьаькха моттиг белгалъеш волга дар сона, вай бусалба воша варе хаттар хетташ, хий дукха бӀаргагу сона йоах, иллаца хьо Ӏоволавелча, пхьегӀа тӀа этте нах латташ. ТӀаккха из никъ лорабар Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цу хьакъехьа фу аьннад, мел чӀоагӀа теркалде дезаш, лораде дезаш хӀамаш да, цунгахьа из белгалде вай. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из никъ бувцаш, из никъ хьоахабеш, из никъ яхаш дола хӀама бусалба дина чӀоагӀа мах болаш, чӀоагӀа керттера хӀама да из. Цу ший никъа хьакъ да дӀадала дезаш, цун декхар да дӀадала дезаш, цун лораеш бокъо я. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа, сахьихь долаш дола хьадис да из, متفق عليه долаш, Бухарис, Муслима дийца: «إياكم والجلوس في الطرقات». Наькъа тӀа Ӏохайша ма дахалаш, аьннад. Пхьега итта, пхьена итта латташ хуле, пхьега латта гӀолла нах Ӏоитта наькъа тӀа, хьалде болар, Ӏоде болар, наха бӀарахьежаш, цхьацца гӀийбаташ деш, цу тӀа ма латта, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цига иштта аьлар йоах тӀаккха, иштта цхьайолча ца доалаш вӀашагӀкхеташ хул тхо, я РасулаллахӀ, мажлис хул тха, цхьа хӀама дувцаш хул тхо, иштта ца доалаш вӀашагӀкхет тхо, аьнна, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «فإذا أبيتم إلى المجلس فأعطوا الطريق حقه». Нагахьа санна шоай вӀашагӀ ца кхеташ дов долаш деце, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу никъа хьакъ дӀалелаш, аьнна. «قالوا وما حق الطريق يا رسول الله؟» Фуд цу никъа хьакъ, аьннад Пайхамара, Пайхамарга хаьттад цар, фуд цу никъа хьакъ, фу хьакъ да цунна дӀадала дезар, аьнна. Цига Пайхамара аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: «غض البصر», эггара хьалха шоай бӀарг ӀотоӀабелаш, аьнна. ХӀана аьлча, нах Ӏодехьа болаш, хьалдехьа болаш, наьха коа чу хьежаш, шоай бӀарг лорабелаш. ДӀахьажа йиш йоацача метте дӀа ца хьежаш, шоай бӀарг лорабелаш, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Эггара хьалха хьакъ из да. «وكف الأذى», зе ма далийталаш. Шоашкара зе ма далийталаш. Цу юкъе чудоагӀа харцахьа машенаш Ӏоуттар тахан. Никъ дӀакъайла-къайла харцахьа машенаш Ӏоуттаеш. ВаллахӀи, хӀанз из дагӀа никъ, наькъа тӀа латтар мишта да Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу заман лаьтта бале, хӀанз машенашца хьарабаьле Ӏойтийти. Вообще хьаькъал хьалоацаш хӀама дац-кх, машенаца Ӏойтийти, наькъа тӀа Ӏодехьа мел йола машен, юхьдехьа мел йола машен лораеш, Пайхамара нахьи даь долаш хӀама да из. Ма латт цу наькъа тӀа. Нагахьа санна шоай цхьа хӀама дувца аьнна вӀашагӀкхийтта дале, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шоай вӀашагӀ ца кхийча совца долаш деце, нагахьа санна цу никъа хьакъ лораделаш, мала шоай бӀарг лорабелаш. Наьха наха бӀарахьежара, кхалнаха бӀарахьежара, наьха коа чу хьежара, наьха машенаш чу хьежара, шоай бӀарг лорабелаш. «وكف الأذى», шоашкара зе ма далийталаш. «ورد السلام», салам юхадерзаделаш. والأمر بالمعروف, дика дар хьаде аьнна амар деш хилалаш, шоай цу наькъа тӀа латташ дола. والنهي عن المنكر, мункар долаш дола хӀама, харц долаш дола хӀама инкарло еш хилалаш, из ма де аьнна дӀаоалаш хилалаш, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхыдолча хьадисага, кхыболча наькъа: وإرشاد السبيل, никъ хатта хьатӀавенача волча сагага мичахьа веза, мала оагӀорахьа веза, дӀаоалаш хилалаш, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из никъ бувцаш кхыдолча хьадисага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, иман дувцача метте: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة. Из иман яхар 70 сов е 70 сов дакъа да из, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. فأفضلها, цу имана эггара деза долаш дола дакъа малагӀа да? قول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله алар да. Из вай массанахьа ховш да-кх из, фу дош да из, ялсмален духьа да-кх из. وأدناها, цу имана эггара кӀезигагӀа долаш дола дакъа малагӀа да? إماطة الأذى عن الطريق, наькъа тӀара наха зе дергдола хӀама дӀадаккхар. Эггара кӀезигагӀа дола дакъа имана наькъа тӀара зе дергдола хӀама дӀадаккхар да, а наькъа тӀа Ӏокхаьчача фу хургда цунах тӀаккха? Из иман, из дӀадаккхар хинначул тӀехьагӀа кӀезигагӀа дола иман, а юххе наха зе дергдола хӀама Ӏокхаьчача фу хургда тӀаккха? ТӀаккха тӀехьа фу йоах хьал Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: والحياء شعبة من الإيمان. Эхь хетар цу имана дакъах дакъа да шоана. Эхь хеташ волаш вола саг наькъа тӀа хӀама Ӏокхоссаргьяц. إن لم تستح فاصنع ما شئت, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Хьайна эхь ца хете, хьайна лораделахь. Хьайна эхь ца хете, хьайна лораделахь. Из бахьанца кӀезига мара эхь долаш вола саг наькъа тӀа хӀама Ӏокхоссаргьяц. Кхыдолча хьадисага ма аьннадарий Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: تميط الأذى من الطريق صدقة. Цу наькъа тӀара во хӀама, харц хӀама, зе дергдола хӀама дӀаяккхар, нувх дӀаяккхар сагӀа да хьона, аьнна. СагӀа да хьона из дӀаяккхар, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхыдолча хьадисага Пайхамара хьал Бани Исраил дӀаваха волаш вола саг хьехаву-кх: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره. Наькъа тӀа хьавоагӀаш, Ӏочутетта гаьна хиннай из, е лаьтта уллаш гаьна хиннай из, наькъа тӀара дӀаяьккхай-кх цо из. Делла къарсал долаш гаьна хиннай-кх из. ХӀанз хьастам хилба из, кхыйола хӀама хилба из, наха зе дергдола хӀама хилба из, къарто хилба из, наькъа тӀа уллаш бола. Из дӀаяьккхай-кх цо, дӀаюстар теттай цо из. Цу метташка АллахӀа из, فشكر الله له فغفر له, АллахӀа цо даь долаш дола хӀама раьза хинна, АллахӀа из гешт дир цунна, АллахӀа из ялсмале болча наха юкъе ваттар из. Фу бахьанца? КӀезига хӀама да-кх из, наькъа тӀара наха зе дергдола хӀама дӀаяккхар бахьан долаш. Ӏокхаьчача фу хургда яхаш вай цхьаькха хьажал юха. Из бахьанца из чӀоагӀа ийрча болх ба, цу наькъа тӀа хӀамаш Ӏокхувсар, из никъ лорабе безаш ба. Ӏумара из аьнна тӀехьара дош да из, Даьла раьза хилва цунна. Ӏумара из оалаш хиннад-кх из, Ӏаламнаха яхилга да-кх из, Ӏумара из аьнна: لو عثرت البغلة في العراق، لو عثرت بغلة في العراق. Ӏиракъ ший Мадинате ма хиннавий из, Ӏиракъе вер бӀаьдзий, из вер а да-кх вай цунна говр. Из Ӏоежачул тӀехьагӀа, ког дӀалежа, Ӏоежачул тӀехьагӀа, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ма кхера со АллахӀа сайга хаттар: لم لم تصلح لها الطريق يا عمر, цун никъ хӀана тоам ма бацар, Ӏумар, из дӀагӀоргйолаш, аьнна. Из бахьанца из никъ яхар чӀоагӀа керттера хӀама да из, цун хьакъ дӀадала дезаш да из, лорабе безаш ба. Хьо маьждиге ламаз де вахад вале тӀехьа, бокъо яц из никъ дӀакъайла, цу маьждиге ламаз де дӀачуваха. والله أعلم. Цул совгӀа, Нурдин, Даьла раьза хилва, цул совгӀа, Нурдин, никъ Ӏоханза варгвоацаш нийсвеннав хьо. ХӀаьта цхьацца, масала, кхалсаг хьалдехьа йоагӀа, е зӀамсаг Ӏодехьа воагӀа. Цун уйла лораяр никъ тӀехьа долаш, цох кӀезига, никъ тӀа Ӏохувшар кӀезига деча бакъахьа хургдецарий? ЧӀоагӀа бакъахьа да. Пайхамара нахьи даьд цо. Нахьи даьд цо. Пайхамара из ма хувшалга. ХӀанз вай наькъа, укх заман кхы наькъа тӀа Ӏохайша хӀама къестаде дезаш дац вай. ХӀанз вайна наькъа тӀа Ӏо ца хувшаш дукха хӀама къестаде мажлисаш я, моттигаш я вайна. Цар ца боалаш вӀашагӀкхеташ хиннаб уж. ХӀанз наькъа тӀа латтараш кхы бахьан долаш латташ бац. Ӏо никъ юкъе машина сувца латташ хул. Ӏо круг болча метте къаьстта машинаш юкъе сувцаеш. Ӏо хӀанз старый, хӀанз дӀа Назране автостанци моттиг хьоахайкхаш. Деррига сарахьа машинаш гулъяь Ӏоутталаш ба нах. Сигнал де. Цул тӀехьагӀа юха дӀаюкъе баьле, уж машинаш къестаеш, цар дар зе да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд цу хӀаман. Уж, لا ضرر ولا ضرار, аьннад Пайхамара. Хьайна зе ма де, наха зе ма де, ховш ма де, ца ховш ма де, зулам да Ӏа дер. الظلم ظلمات يوم القيامة, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тахан Ӏа дунен чу деш дола зуламаш бахьанца къематди баьде хургда хьа, аьнна. Из деррига Пайхамара нахьи даь долаш дола хӀама да, къонахчал догӀа деш дола хӀама да. Из мо хӀама лелаш вола саг тахан бусалба дино тешал къоабалдац. ХӀана аьлча, къонахчал, من خوارم المروءة оал цунах, къонахчал догӀа деш дола бахьанех бахьан да уж хӀамаш леладар. Дала лорадолда цунах. والله. Амин. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Дала нийса болба уж вай. Амин, амин. Дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, ладувгӀараш шоай экрана бӀаргагуш номера хаттар хьадайта, إن شاء الله, тхоаш жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.